Bir gün İisus pindi bir kayık içinä üürenicilerinnän barabar da dedi onnara: "Geçelim gölün öteyanına." Kayıklan üzärkän, İisus uyudu. Göl üstündä ölä bir keskin lüzgär esmää başladı, ani doldururdu kayıı suylan. "Üüredici, Üüredici, kaybeleriz!" İisus uyandı. Azarladı lüzgeri hem kabaran dalgaları. Onnar uslandılar, da bir sus oldu. Sora dedi üürenicilerinä: "Neandä inanınız?" Dolu korkuylan şaşarak, onnar biri-birinä deyärdilär: "Kimdir bu, kim sımarlêêr artık lüzgerä hem dalgalara, da onnar Onu sesleerlär?"